pasirsirhon ianan na totap in bani ganup halak na porsaya. Pargogohi Ham ma hanami mangkaporsayai Ham, ase totap ijolom hanami arta na maharga in, in ma hagoluhan na manongtong i surga rap pakon Ham. Pargogohi Ham ma hanami mangirikkon Ham, ase toguh haporsayaonnami, laho manaksihon Ham, sadokah goluhnami i hasiangan on. Ramotkon Ham ma ibadahnami on, ase gabe hasangapon ni goran-Mu, anjaha gabe malas ni uhur bannami. Amen. Hundul ma kuria. Doding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 76, ayat 1 das hubani 2. Hita haganupan, dob puho Jesus humbani na matei, ipake do panorang laho pataridahkon dirini hubani susian in. Nai humbani Tuhan Jesus sihol pataridahkon, bahasa tongon anjaha sintong do domma talu hamatean. Buei do na porsaya anjaha marmalas uhur. Ai jumpah ma panorang 40 ari, laho ma Jesus ampa susianni hu sada ianan. Ijai ma Tuhan Jesus tarangkat. Jadi nini ma dompak sidea, on ma hatangku, na dob huhatahon bannima, sanggah rap ope ahu pakon hanima, ai ma, maningon saud do haganup na tarsurat pasal ahu ibagas titah ni si Musa, buku ni nabi-nabi ampa bani buku Psalmen. Jadi iarahkon ma sidea hu darat, dohor hu Betania. Jadi mang ma tanganni laho mamasu sidea. Jadi sanggah na mamasu-masu ai Ia, sirang ma Ia humbani sidea tarangkat hu surga. Manrogop ma sidea manombahsi, dob ai mulak ma sidea hu Jerusalem, marmalas ni uhur banggal, anjaha tongtong do sidea i rumah panumbahan mamuji-muji Naibata. Dob idalani hita pesta malas uhur, ai ma masa raya Paskah. Sonari imalaskon hita do pardingatan parnaik ni Tuhan Jesus hu nagori atas. Age pe ia di dunia on do Tuhan Jesus tubuh, tapi seng han dunia Ia. Ia na roh hun atas, Ia do homa na naik hu nagori atas. Ai parnagori atas do Tuhan Jesus. Anjaha hujai do Ia mulak. Ibagas Tuhan Jesus, domma gok hasangapon ampa hamuliaon ni Bapani in. Lobih gijang humbani awang-awang do gijang ni hasangapon ampa hamuliaon ni Tuhan Jesus. Anjaha seng dong na naik hu nagori atas, sobali na sunsur hun nagori atas in, in ma Anak ni Jahowa in. Anjaha songon na dob pinagijang ni si Musa ulog i halimisan, sonai do pagijangon Anak ni jolma in. Ase dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni sagala na porsaya Bani. Ai do ase nini, naik do Ia hu atas, iboan rapkon sinatarban, ibere do sibere-bere bani jolma. Tapi naik ma Ia, ai lang mararti ma ai, paboa na dob tuad do Ia lobei hubani ianan na i toruh ni tanoh, Ia na dob tuad ai, lanjar Ia do na naik hu atas ni haganupan nagori atas, ase igoki haganupan. Lanjar Ia do mambere deba gabe apostel, deba nabi, deba evangelis, deba use parmahan ampa pangajari, laho pasirsirhon na mapansing in bani horja diakonia, laho pauli-ulihon daging ni Kristus in, ase hita na manggoluh ope nuan, domma manggoluh ibagas harajaon ampa hamuliaon ni Tuhan Jesus, na dob hundul i siamun ni Bapa in. Doding use hita. Kita puji nama Tuhan dengan mengangkat pujian dari Kau yang Terindah. Yang terindah di dalam hidup ini, tiada Allah Tuhan yang seperti Engkau, besar perkasa, penuh kemuliaan. Kau yang termanis di dalam hidup ini. Dari setiamu kepadaku. Ya Allahku, kutinggikan namamu selalu, tiada Engkaulah Yesus, Tuhan Rajaku. Ku sembah, ya Allahku, ku tinggikan namamu selalu, semua lidah aku. Engkaulah Yesus, Tuhan. Siap ma hita jongjong. Paunduk hita ma uhurta laho mardingat haganup dosanta, anjaha mangindo hasasapan ni dosanta humbani Tuhan. Ham Naibata, Bapanami paridop ni uhur, parholong ate bannami pardosa. Towod manrogop hanami hun lobeimu, mardingat pargoluhonnami na dob in. Gati do hanami margoluh na so talup, repak parsahap, repak bani palangkah, sonai paruhurannami pe, gati do irajai na mabutak, gijang ni uhur, rate, ampa subil, gati ope jumpah bani hadirionnami. Sonai homa mandalani goluh on. Gati ope ganggu pangarapannami hu Bamu. Sipata tartolsu do hanami, halani mansarihon pargoluhon ari-ari. Seng tarbilangi hanami haganup dosanami in. Tapi mardingat holong atemu, roh do hanami nuan mangaku, janah mangindo hasasapan ni dosanami. Ai na porsaya anjaha mangaku do hanami, pitah Ham do Tuhan na boi manasap dosa, seng dong Tuhan na legan. Ase ulang be inunut hanami mardosa, sanggah manggoluh hanami i dunia on. Ai jumpah do magira panorang ni ari paruhuman. Sihol do uhurnami, ase dihut hanami masuk anjaha marianan bani harajaonmu na manongtong. In ma surga hasonangan in. Ai pitah Ham do hansa dalan laho masuk hu na pinasirsir bani ganup na porsaya. Idop ma uhurmu bannami. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho, ai Ahu do na manobus ho. Sangapon ma bani Naibata. Amin. Hundul ma kuria. Doding ma hita. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani doding I lobei-Mu Tuhan. I lobei-Mu Tuhan, na dohanu seng dong na lingon. I lobei-Mu Tuhan, na dohanu seng dong na lingon. Lang dong pamalason uhurmu, tonduymu ma na marsoda payurhon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma. Mandoding ma hita. Paima mandoding hita, tangar hita lobei vokal grup humbani seksi inang, ilanjutkon holi solo humbani sahalak inang. datang di dalam kelemahanku. Kekuatan-Mu menopang seluruh hidupku. Dari mana datang pertolongan? Hanya Yesus pertolonganku. Engkaulah sumber kekuatan hatiku, tempat persembunyianku. Engkau penolong di saat susahku, tempat perlindunganku. Dan perisai di hidupku. Kuasa-Mu nyata di dalam kelemahanku. Kekuatan-Mu menopang seluruh hidup kami. Dari mana datang pertolonganku? Hanya Yesus pertolongan kami. Engkaulah sumber kekuatan hatiku, tempat persembunyian kami. Engkau di saat susah kami, tempat perlindungan kami. Kau dan perisai di hidupku. Kaulah sumber kekuatan hatiku, tempat persembunyianku. Engkau di saat susahku, tempat perlindunganku. Kebenaran dan perisai di hidup kami. Kebenaran dan perisai di hidupku. Ai ma itangar hita ambilan na iboanhon ni Bapak Pendeta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 116, ayat 1, 7 pakon 8. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma maramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Salam Bapak ganupan. Ini buat anak-anak kami tercinta yang bergabung sekolah minggu. Anak-anak sekolah minggu, shalom semuanya. Sama guru-gurunya. Hari ini kan bersama ibadah. Ya, walaupun bahasa Simalungun nanti diajarin Bapak Andre ya. Tanya nanti Bapak apa artinya sama Mama. Dan juga adik kami yang lain. Nah, hari ini kita beribadah dalam rangka sukacita perayaan hari kenaikan Tuhan Yesus ke sorga. Maka firman Tuhan perenungan kita terambil dari Injil Yohanes pasal 6 ayat 60 sampai 63, Yohanes 6 ayat 60 das hubani 63, sonon ma isuratkon ijai. Ase buei ma humbani susianni na manangar hata ai na mangkatahon, hata na koras do in, ise ma na ra pabogei-bogei in? Ibotoh Jesus ma Na dob marungut-ungut susianni ai pasal ai, gabe nini ma dompak sidea: Mintor halani in ma hanima sangsi? Sonaha ma anggo ididah hanima holi Anak ni jolma in naik hu iananni hinan? Tonduy in do pagoluhkon, seng marguna anggo daging in. Ia hata huhatahon bennima, tonduy do in ampa hagoluhan. Jadi ma das ni hita ganupan. Jadi bani sada perayaan hari kenaikan sonon, ketika panorang na salpu, waktu lalu, lalu ada pendeta yang berkhotbah, khotbah hari kenaikan. Lalu dia mulai khotbah dengan pertanyaan pada jemaatnya ini. Dia bertanya kepada jemaatnya, "Bapak Ibu Saudara-saudara, siapa di antara Bapak Ibu yang percaya akan masuk surga? Silakan berdiri," kata pendetanya ini. Berdiri banyak sekali jemaat ini. Berdiri jemaatnya bahwa mereka percaya akan masuk surga. Puji Tuhanlah bahwa banyak yang percaya. Okelah, silakan duduk. Pertanyaan kedua, siapa jemaat yang percaya masuk ke neraka? Ternyata ada satu yang berdiri. Rupanya ketika pertanyaan pertama tadi dia lagi tertidur. Jadi ketika dia dengar kata berdirinya, oh, kata pendeta berdiri, di depannya nggak didengarnya lagi. Pas terbangun dia, yang didengarnya kata berdirinya. Siapa yang masuk ke neraka berdiri, berdiri dia. Kebetulan satu orang saja memang yang berdiri ini, yang mau masuk neraka ini. Lalu pendetanya bertanya, "Bapak kenapa berdiri?" "Ya, biar ada kawan Pak Pendeta," katanya. Nah, mati. Sama-sama neraka. Itu maksudnya barangkali. Karena pendeta kulihat berdiri, berdirilah aku, katanya. Hebat do nini uhur. Tapi puji Tuhanlah, masih banyak yang percaya akan masuk surga. Tetapi kan begini masalahnya, kan kita masih belum di surga ini. Lape adong hita i surga on da. Kita sedang dalam perjalanan menuju ke nagori atas haganupan. Apapun yang kita kerjakan sekarang, ibadah kita, pekerjaan kita, kehidupan sehari-hari, semuanya itu dalam rangka menanti pengangkatan kita ke surga. Nah, kan kita tahu kan, apa namanya, rangkaian pelayanan Yesus sejak lahir. Lahir, dibaptis, dicobai, lalu mulai melayani 3 tahun, lalu ditangkap, lalu disalibkan, lalu mati, lalu bangkit. Lalu dia menampakkan diri selama 40 hari. Nah, setelah 40 hari baru hari ini, hari kenaikan ke surga. Jadi memang kita lihat rangkaian itu tertata dengan rapi. Akhirnya dia naik ke surga. Dan dia tinggal bersama dengan Bapa. Bahkan dia menerima kemuliaan. Itu Tuhan Yesus. Anggo hita lape. Saya nggak tahu, entah ada sudah merasa di surga kita ini. Anggo i surga lang markipas be da sonon. Nggak ada kipasnya lagi kalau di surga. Itu tandanya belum di surga kita ini. Kita masih kepanasan, masih tidak nyaman, masih merasa ada yang mengganggu. Nggak apa-apa, memang itulah realitas kita sekarang. Masih ada tantangan, masih ada godaan, ada masalah. Memang ai ma, karena kita belum di surga. Memang kalau di neraka nggak pala segitu panasnya, makanya bisa pakai kertas. Kalau sudah di neraka, AC harus banyak. Ada pula jual AC ke neraka, nggak ada yang mau ngirim. Tapi perhatikan, Yesus naik ke surga, dia hanya satu lagi. Hanya satu lagi yang mau dilakukan Yesus. Aha do ai? Penghakiman, kan begitu. Jadi, di situlah kita sekarang ini berada. Itu sedang berjalan menjalani kehidupan, menanti kedatangan Yesus kedua kali. Nah, persoalannya sekarang kita percaya bahwa kita akan masuk ke sorga semuanya. Bagus sekali. Karena memang kalau tidak seperti itu percaya kita, untuk apa Yesus mati dan bangkit? Kalau kita pun nggak punya keyakinan masuk ke sorga. Cuman, sekali lagi, kan lape masuk hita i nagori atas, i tanoh on dope hita. Anggo sonai, sonaha do hita mandalani goluh i tanoh on, paima roh ari Jesus mamboan hita hu nagori atas. Ai ma bilanta sadari on. Jadi saya tidak akan membicarakan apa isi nagori atas, karena aku belum pernah ke sana juga, masih ingin dan percaya. Jadi teks hari ini tidak mau, ah, di surga itu seperti ini. Aku sudah pernah turun naik dari surga. Kalau ada pendeta yang berkhotbah seperti itu, ya dialah itu, kan begitu. Karena ada orang pendeta mengatakan, ah, tadi pagi aku baru turun dari surga. Saya sudah membawa ini dari surga, katanya. Nggak apa-apa, terserah aja lah. Kalau begitu imannya. Tetapi saya belum pernah dari surga. Tetapi pertama dikatakan di sini, inilah roti yang turun dari surga. Kan itu dikatakan Yesus sebelumnya kepada murid-muridnya. Roti dari surga itu apa maksudnya? Yaitu memang kita masih di dunia ini, belum ada di surga, belum di neraka. Belum. Pos ma uhurmu, neraka pe lape ham. Tapi surga pe lape. Nah, tapi sonaha do? Ai do sitahon ijai, on ma roti na susur hun nagori atas, isobut Jesus dirini. Ambit roti patugah ge, bisalah dimakan. Tetapi hatahon Jesus, on ma, dirini dipatugah sebagai roti na hun nagori atas. Nah, berarti hape, age pe lape i nagori atas hita sonari, i tanoh on dope hita, Jesus pasirsirhon berkat-berkat dari nagori atas menjadi kehidupan kita selama di dunia ini. Ai do sonari hape na parlobei, maningon ihamalaskon hita. Lape i nagori atas hita. Tetapi ada roti dari surga, ini mau mengatakan apa? Berkat-berkat dari surga akan terus menjadi kehidupan kita selama menjalani dunia ini. Belum pernah kita dari surga, tapi berkat surga terus kita nikmati dari hari ke hari. Itu yang harus kita syukuri saat ini. Jadi memang murid-murid kan mengatakan, "Ah, ngeri sekali. Kenapa kita mau makan roti daging Yesus Kristus?" Mereka kan protes, murid-murid dalam teks ini. Hanya banyak yang mulai mengundurkan diri karena nggak masuk akal. Masa daging Yesus dimakan? Nah, rupanya begitu juga. Sai do tanoh on hita, gati do ialami hita, idompakkon hita sagala na masa, na lang tarpingkiri hita, na lang masuk rasio hita. Mambahen sipata hita urah galek bani pargoluhon on. Tapi justru nasiam hasoman, ihatahon Jesus ijon, sanggah i tanoh on ope susian ai haganupan, ihatahon do, anggo pasu-pasu na hun nagori atas akan selalu ada kepada kita semua. On do na parlobei ihatahon teksta on, roti na hun nagori atas ai ma daging Tuhan Jesus, itu pertanda bahwa kasih Tuhan akan terus menyertai kita bani pardalanan ni goluhta. Na paduahon nasiam hasoman, roh Tonduy na pagoluhkon. Ai anggo pagoluhkon angkula on kan lang pala mahol, makan teratur, olahraga teratur. Kan manggoluh ma angkula on. Tetapi kan lang pitah angkula, bukan hanya tubuh kita ini, tapi ada jiwa, atap roh. Di mana kita berpikir, di mana kita bertindak, di mana kita merasa kehidupan ini, di mana kita menanggung kehidupan ini. Ai boi do angkula songon na lang menanggung, tapi batin kita menanggung pergumulan yang berat. Itu makanya disebut ijon, roh itu memberi hidup. Roh, anggo roti nongkan memberi hidup secara jasmani bisa saja, tetapi Tonduy, na berarti hape, sadokah i tanoh on hita, ai mamasuk hita hu nagori atas magira, adong do gogoh ni Tuhan na totap marramotkon hita. Nah, ini kan minggu depan perayaan apa namanya? Roh Kudus, kan begitu. Itu kan tahapan yang berlanjut terus. Jadi bagas pardalanan ni goluhta i tanoh on, paima naik hita nagori atas, lang binoto tondigan, apalagi binoto tondigan, naik au masuk hu nagori atas. Walaupun saya percaya untuk itu, tapi faktanya, realitasnya kan masih di dunia ini saya menghadapi segala macam keadaan. On ma na ihatahon Jesus, Tonduy do mangkasomani, yaitu roh ni itu. Artinya itu apa? Kekuatan Tuhan tidak pernah berhenti, mangkasomani hita, peri sonaha pe pargoluhon on idompakkon. Yang ketiga dikatakan di sini, pitah marhitei Ahu do boi nasiam das hubani Bapa in. Ini menjadi penting, kenapa? Karena na mabuei ai, orang banyak itu punya pandangan masing-masing tentang surga masing-masing. Dan ini juga terjadi sekarang. Tiap agama kan punya pandangan tentang surga masing-masing. Agama A begini surganya, agama B begini surganya. Dalam satu agama pun dengan beda-beda mazhab bisa beda-beda surganya. Tapi anggo Kristen, ang age pe adong karismatik, adong Protestan, adong Lutheran, anggo paham tentang surga masih sama sampai sekarang. Surga itu apa bagi orang Kristen? Yaitu tempat akhir kehidupan orang-orang percaya bersama dengan Tuhan. Porini aliran aha pe aliran Kristen on, pasti seperti itu juga jawabnya. Legan do anggo na legan, anggo simbalok kan, on, on surga ni, on, on surga ni, terserah, nggak apa-apa. Tapi kalau Kristen, biarpun berbeda-beda alirannya, tapi anggo pemahamannya tentang surga itu, hatahon sarupa do be ganupan. Dan mengatakan tidak ada yang sampai kepada Bapa, artinya ke surga, anggo lang marhitei Yesus Kristus. Apakah ini diterima oleh teman agama yang lain? Urusan kita. Harus begitu cara kita. Urusan kita adalah, porsaya do ahu Jesus do mambuka dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Jadi so dia do hasoman na legan ai, na lang Kristen ai, na lang mangkaporsayai Jesus Kristus sebagai dalan hu nagori atas, lang pala loja Tuhan mamingkiri ai. Na porlu sonari, sonaha do hita bani pardalanan ni goluh on, ase totap hita mardalan rap pakon Tuhan Jesus. Jadi orang Kristen itu hita on haganupan, lang pala sibuk hita mangurusi parugamoon ni halak na legan. Porini halak na legan mangurusi parugamoonta, nggak apa-apa, sukanya lah situ. Kali ngarusi hita agama ni na legan, aja sonai do, masih dia na legan, asa sintong lang iarusi. Tapi ijajiki, iurusi, lang ai do. Sonari kan fenomena yang luar biasa do sonari. Anggo adong ceramah-ceramah bani sada tempat, justru mamake kitab suci agama na legan, patorangkon ceramahni. Anggo Kristen lang ongga sonai. Anggo Kristen kan, age ija nasiam marminggu, totap do Bibel bahan ceramahni. Tapi adong do na lang Kristen marceramah, tapi hanjou ni buati patorangkon. Ah, sonai do, ah, sonai, sonai, sonai nini. Anggo hita lang pala sonai, on ma totap ipake hita. Pori sonai pe ni hasoman, ah, nasiam, anggo lang masuk nasiam jadi on, lang hu surga nasiam, eak nini ham ma lah. Sonai hape sonai. Halani lang tarbaen hita marsoal jawab, halani beda. Nah, jadi on ma na hatahon ni Yesus hubani susian ai, kita harus punya prinsip bahwa Jesus na huporsayai ai, ai do dalanku. Halani aha? Dia sudah mati, sudah bangkit, dan naik hu nagori atas. Lang adong Tuhan ni bangsa na legan na sonai ai. Agama apapun di dunia ini, tidak ada seperti itu caranya mangkopkop umatnya. Tuhannya yang mau mati, bangkit, dan naik ke sorga. Untuk apa? Untuk pasirsirhon ianan bani ganup na porsaya Bani. Ai do na hatahon bani teks on, pitah marhitei Ahu do nasiam das hubani Bapa in. Hanya melalui Yesus Kristus. Oh, lalu bagaimana, Pak Pendeta? Anggo roh ma holi pergumulan, tantangan, gabe lang horja ahu halani marhaporsayaon bani Jesus Kristus. Yang mana mau saya terima? Tetaplah di dalam Yesus Kristus. Pertaruhkan itu. Ulang halani ase horja ge, ase kawin, ase menikah, gabe pindah agama, meninggalkan Yesus Kristus. Itu artinya kita tidak konsisten berpegang di dalam Yesus. Padahal Yesus jangankan kehidupan di nagori atas, di tanoh on pe Dia kasih roti kehidupan hubanta haganupan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, mangkaporsayai Yesus na naik hu nagori atas, na naik hu surga, hita haganupan tontu on gabe malas ni uhur do banta, gabe motivasi do banta, age pe i tanoh on dope hita. Kita masih di dunia ini. Tapi dikatakan ada roti dari surga turun ke bumi ini. Artini hape, berkat-berkat surga akan terus mangkasomani hita i tanoh on. Na paduahon, ada roh yang akan terus menopang kita. Ai ma pangkasomanion ni Tuhan. Walaupun Yesus tidak bersama dengan kita, tapi kita bersama dengan Roh-Nya terus-menerus. Bagas ai do hita totap dituntun untuk menjalani kehidupan ini sampai masanya tiba, entah kapanlah hari penghakiman itu. Dan di sana kita akan bersukacita bersama-sama dengan Tuhan naik ke sorga. Halani ai, sedo ianan na manongtong banta dunia on. Lang ai do, lang agenda aha on da, agenda i pemakaman lang ai on. Nah, biasanya ai tangar hita ijai kan ai do. Roh pandita, sedo ianan na manongtong banta, ngeri kali mendengar itu. Jadi, bani orang tertentu dah saya tahu nai kan, na dob. Tapi saya kira itu harus kita pahami. Dunia ini bukan tempat kita yang menetap, tapi kita berjalan menuju ke hidup yang kekal. Ai ma arti ni parnaik ni Jesus hubanta. Ipasirsir do hubanta surga hasonangan. Mari kita jalani hidup ini bersama dengan roti surga, bersama dengan Roh yang dari Tuhan, dan tetaplah kita mengatakan hanya Yesus jalan ke surga. Amin. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas hata-Mu, na pabayuhon pangarapan nami, na pabayuhon haporsayaon nami, ronsi semangat nami mandalani goluh on, age pe sanggah i tanoh on ope hanami lape inaguri atas hanami, tapi domma ipasirsir Ham roti surga, berkat-berkat sorgawi na gabe kehidupan nami siganup ari. Ibere Ham Tonduy mangkasomani hanami Tonduy-Mu, dan iramotkon Ham hanami situguh totap ibagas Ham. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ibagas Ham ma tongon hanami Bapa margogoh mandalani goluh nami. Dan tenger do uhur nami, porsaya hanami Bapa. Domma ipungkah Ham, ipasirsir Ham nagori atas ianan ni ganup na porsaya, sonai do pangarapan nami, dihut do hanami ganup magira mangiankon surga hasonangan in. Pargogohi Ham hanami Tuhan, ase ulang madabu hanami, ase ulang tartolsu hanami, sanggah manggoluh hanami i hasiangan on. Bani pardingatan parnaik-Mu sadari on Ham Jesus, andohar ma in gabe malas ni uhur bannami mandalani goluh on. Janah marsangap Ham Tuhan, na gabe Raja na marmulia, marhitei ni haganupan ibadah parnaik na iadongkon i sab tanoh on. Tarima kasih ma Bapa. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Situmbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Terindah yang mulia, hanya ku temui di dalam-Mu, Yesusku. Biar dari hatiku selalu di setiap waktu. Tiada pernah berubah. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbananmu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki, kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Yang terindah, bakti yang mulia, dalam hidupku, yang kumiliki, kuhargai. Yesus, Engkau dalam hidupku, pengorbananmu yang selamatkanku. Yang tak kumiliki, kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Yesus, Engkau kukagumi. Yesus, Engkau kukagumi. Yesus, Engkau kukagumi. Ya, mari hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tonduy, daging, uhur ampa gogohni. Ham Tuhan Jesus Kristus na dob naik hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in. Malas do uhurnami, mardingan na dob saud do haganupan sura-sura ni Naibata Bapa, laho mambere haluahon hubani dunia on, ai ma marhitei na dob saud Ham naik hu nagori atas, mulak hubani hasangaponMu. Domma ipabangkit Ham gabe Raja ni sagala raja, janah gabe malimbolon mangapiti sagala na porsaya, ase parrupei bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Pargogohi Ham ma hanami kuriaMu, ase totap marpangarapan, janah marhaporsayaon hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma homa sagala horja ni kuriaMu, ase lambin doras pararat ni harajaonMu. Maidop ma uhurMu, jalo Ham ma tonggonami on. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani ganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, anjaha maidop uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Hita. Shalom ma hubanta haganupan. Ya, terima kasih bani kehadiranta, hasisianta bani ibadah perayaan naik ni Yesus Kristus. Malas uhurta, domma itangar hita hata ni Tuhan, na pagogohon hita tene. Tugah-tugah otik untuk hari Minggu, iadongkon Resort Cempaka Putih do pertukaran mimbar pelayanan. Jadi hari Minggu on na mangidangi layani hu kurianta ai ma hun GKPS Ancol. Janah hasomanta majelis na kuria on melayani Cempaka Putih. Jadi ase riap ma hita roh hari Minggu on, parmasukta sarupa pe songon na biasa. Jadi ai do satugah-tugah, kali nari selamat parnaik ni Tuhanta Jesus ma hubanta haganupan. Tarima kasih hubani Bapa Panditanta, na dob padaskon hata ni Tuhan, nai homa age na martugas, leader, parmusik, haganupan. Ase hu lobei hita, ase marsisalaman tene. Tebus dosaku.